Ilingid naklakuman ni tinagan a Marlon. Naguyuguyak mayt a nagsurat, ta kayat kuman mayt te paiwanwan ken ka. Tapno nalawag ti amen, kastiman nga irugek, magbianaw. Aha! Arak latan ti sangsangwam. Imbag pa'y dagita abot iti arak ken baso ta igamam. Ngem siyak akadendin nam labas-labasam latan. Pangikat met iti bambannog iti agmalmalam at trabaho, Anita. Jak amukan ka. Saan ta pa'y nagkasar ngem kaslakit din dapat patigpayin ti arak ken ka ngem siyak. Anya met daytan, di mo kunain ang pagimunan ti arak. Ibagbagak laeng Taday tamot kaming tagpaiso. Sana balay, ta agin inumak lang dito'y balay. Sana ka mapmapan iti ayan dagiti mamartek at talaga. Sana ka makidupdupong iti kompromila tita. Ken kang runaan na, jak mapan kumikita iti sabali a babae, no daytay makain inumak iti arak. Nagadwa sa Inak man la maturugan. Sige bakit, iturog mo latan, ta ibus man pa iti arak. Nagganas gamit ni maturog kahit. Kalpasan may buskaw ni best friend arak. Na. Bala babae. Agimon sapay kin ni best friend arak. Dinaam mo ti makisama. So kano, daytaan ti tao bisprin na arak. Kanayon nga damakit kita kabuti ti arak ni ta balkon niya o nakadisaw. Inaldaw sa amat nga gininom ka Marlon. San may tatang? Rinabi ilaeng? Ika man mang piluso pa. Talaga mo't nga rin tatang. Rinabi ilaeng may nga min inumak? Saan nga inaldaw? Arak latan ti papapanan ti kwartam. Imbis nga urnungam kumaparay ti panagkalay sayo kan ni Anita. So kaya, Ay sagkalay sa kaming tulad ta Kanon to pay? Laglagi pa nga awan pay anak yaw. Ang mga nuinton makaamiris katakyasan na kamutan. Tanauman ton dito kinalaing mo nga uminaw. Di nagtutakyasan da jay tatang. Tay ayatin nakunay. Agbugsot no adaywan nak. Pagtal na ka man. Pagbalinam ngamin amin nga inaangaw dagiti may bagbagakang ka. kaya, panawan na kanton, nagbabawi ka. Madamdama si Kama ti pag-aangawan ni Anita. Kaya't mau, Anya lakit din ni tatang. Awan danag ta. Seryoso ni Anita. Dinaam mo ti agangaw tatang. So, di ko na. Italaman na nakita ka, Ador. Kaano pa yan nagsubli ka dito Santa Ana? Hindi lang na minsan ni Aldao, Marlon. Kastaya. Kahit agyan kan dito ay? Makita Gagangay iti baraw, awan mas no papagtali na edak. Nauma ako ni Jibaggaw, isa nagsubliak manen dito Santa Ana. Husto ba? No nagsubli kan dito ay? Tapno, adamanan ti classmate ka. Ano kasta, agin inom ka pala Katuan Arak, Imposible mo ta. May katkot ya ginom. Kunak ano good boy kan, tada nasawam. Good boyak mo ta talaga. Tajak mo't kabilan ni bagat ka. Jak la may kulasay ni best friend ta nga arak. Ayos no kasta. Kunak lakit din no nalipata mo ni best friend Arak. Sana niya? Oh, kahit mo, tagsango ta. Ay gawa na. di kita ati tatao bisprin na arak. Day talaga ayam. Pag inuman tangay. Ijay, balay Tapno ma'am amumot ni Anita, bakit ka? Sige nga Rod. Ibagam no kaano ti panagsango ta. Umay
Sulutan danton day tani. Kanto iti balay inton rabi ay. Agsango taman. Agluto akto iti pulutan ta. Ay, saan ka nagluto iti pulutan? Sakton ti mangimoy. Kastaya. Sige nga ron. Mabartak ka pulutanan din ba? Da. May mayat manan, partner. Oray may sa tiador, no? Mangta diti pulutan. No problemo, partner. Aga prus manen iti bote ti arak ti aramidem. Just kekit ti day tang arak. Bagpaya arak aprusan da ning bakatdahan. Apay ngamin anagado ti mabagtit iti day ta mainom. Sana balay ta oray nalaingat nga minom iti arak ta may salaang ti bakat ko. Wan, may sang agpayso ngem di mo pay maasikaso. Just kekit di. Ni Anita may agimon manan ken ni best friend arak. Ay na, makaamu ka ni tibiyag mo. Aprusam day ta bote ti arak nga aging ti kay kayat mo. Ngem awan binabaw yan no maumak iti denam. Amo ka, di kan Mauma kanya. tumauma ta inayayak nak unay. Uray man, no saan mo mat nga ipapay ti para kanyak nga asawam. Mapukaw day tang ayat-ayat. Abay, napukawan ti panagayat mo kanyak. Ay katurayam ano saan kalat tang agbaliw. Awan binabaw yan kunak manan. Takan. Nagpintas mo't gaya man ni bakat mo, partner. Siyempre Kita. nagtaraki tayo may. Di napintas nga no, tinapilay. Ay na, makapaapal ka, mate. Kasano na pagtinag mo ni bakit mo? Si Kamot, tinatanong ba yan? Kasla di mo habulin ka idi. Ay, una niya. No, kasta, ni Anita tinanghabol kan ka? Sana all habulin. Nako namon partner. Agraraman. Pagprotesta ni bakit mo? Gagangay na natural adi na aminin ti kinapudno. Alaki din, rogyanta na pagsangwan ni best friend arak. San man ani bagat ko ti pagsaritaan ta? Tagayan partner! Idi damo, jak ingkaskasaw, ti panang idaydayaw ni Ador ken ni Anita, napintas kano mangbianaw. Aging gaakanayo na yun, Kaslag peso nga sulutan da. ti panaginom may iti balay may, kat nagbalindamot tayo nasingad ken ni Anita. Sa anak mo tayo nga apaan ni Anita, no aginumak mangbianaw. Kat itay naminsan, Apay nga awan ti gargaraw mo ita Marlon. anya ti kayat masawan? Kunak man no aginom kayo itakin ni Ador. Saan ka no makaumay? Sinulot da. Itata, dapapanan na. Ha? Ay kasta aya. Alone! Umayak man! Ne, isumot na itan. Kunak man no sana makaumay ita. Ay siya kung timapan mangilukat iti ridaw. Ha? Mabit lang ha. Lukat ak ti ridaw Marlon. Saan pa yan naluto dahi ti pulutan nga inyag ka? Ay, kasta aya. Duatan aamang luto. Una, lutuin ta dua, Anita. Kaimasin taman na lutuin. Day talagayam. Kaimasin ta tapno ado ti inuman ken pulutanen nyo. Mayat matisaritaan nyo dito yung kusina. Ha? Ay, uwan man. Tada kami adwakin ni Ador ti mangluto iti inyag na pulutan nyo. Wen partner, lutuin mi man ken ni Anita dahito inyag ko. Baybay amon ni Anita amang luto. Mapanta ni Gisanas, tarogyantan nga inuman ni best friend arak. Ay na, baybay am ni Ador dito itatulungan na. Dua kay lang arudin nga pulutan. Jakmat makipulutan kada kayo. Pulutanan da ning Iso abaybay am nga rud at tumulong kanyak. Sige Marlon, rugyamon ti uminom. Takaimasin mi man ken ni Anita nga iluto dahito pulutan ta.
Apay ngayasan kamot nga agtagtagay, Ador. Siyak lang mati umininom. Anyasa, Ang nagtagtagay at pulutan na ni Bakot. ikat no nakaado ako ni tinainom ka. Agpulpulutan lang mati araramidan. Umininumak mo't Dandun siyak lang tinangin inom iti may sa buting arak. Kaluklukot naman ang data may sayang. Diyak pa'y nakita at timagay ka. Kuang amen. Medyo maditirikrik nak partner. Jack unay ita. Pulutan pa lang ti paspasak partner. Alang rod at ipapas ko man ti uminom. Isarono na ni Bakot mga pulutan yan. Kakaiso na nga Aldo ti arak ita. Sige lang partner. Kaduan ka ngaging gayt isardeng munti uminom. Walang iwanan. Walang iwanan talaga. Alangan mo't nga iwanan ka. Sige ti, tagay pa'y partner. Barbarte ganda ka lang. Aw. Si kamatan nang ibukbok iti numag. Inom mo to imbukbuk ko iti basaw. Takargaak manan, kalpasan na. Anay ko. Anay, nagsakit ti ulo ka. Dito'y magayang salas ti nagturuga. Nangig na di. Dua. Daanita ken Ador dagiti Makasta, adapay lang ni Ador dito balay. Sika talaga. Ay, nagsakit at talaga ti ulo ka. Paspasa mga bumangon. Panday pagpulutan na ni Bakot noon. Naggalasan ti katawa ni Anita. Tawa ka. Kaslagampang. Anya launay nga tayo ti katawan da ken ni Ador. Makapakatawa ka talaga. Nagpindas ka nga rin nagkatawa. Ha? Nay, nakariing kamot gaya man, partner. Mayat ti kakatawaan nyo dito ya. Ako nga, men. Nalaing gaya mo agangaw na Anita. Kunak man no nagawid ka na Dor. Aping adda ka pala dito balay. Kinapod no na, kaririing kumot lang. Naiturog ko dito balayo idirabe. Gapo iti nalaos asakit ti ulaw. Kastaya. Wen, partner. Inturog tadwa iti salas yaw. Sagkay sa Kaririing na nga dua. Kalkalpas na ba? at itatidog at ugaw nagturugan. No kasta nga rod, mangan ka dito yan. Agsasango tayo na mangan. Ay kwa. Agawid akong partner. San abale, ta umayak manen inton rabi Mangyagak manen iti pulutan ta. Kursunadak kami di panaglutluto na Anita iti pulutan ta. Dua gayam ti pulpulutan na. Pati yung Bakot mo. Kay kayat ni Ador, ti umay iti balay may mangbianaw. Kanayon amang yag iti pulutan may, kat ni pay Anita ti manglutaw. Idinto ta saan apulaos, ngar aramidan ni Anita dayta, ide sisak laeng ti umininom. Ta kaguran na unay te panagin inom kao. Jak nga raw din kaskasaw te kinadagkat da Anita ken Ador mangbianaw. Agda kayo umot dito tsindaan. Anita, Ador. Ha? Wan tatang. Nairanamot nagkita kami kini Ador dito'y tiyandaan. Kastaya. Wan tatang. Ay, nailita talaga ti lubong tata. Agkikita dagiti agaam mo iti may sadisaw.
Uwan nga raw. Sige tatang ta, adda pa'y gatangak. Igatangak pa iti arak ni Marlon. Ha? Sige tata. Gatangan hindi ko ririring nga ginawa. Tulungak man ni Anita makitsenda. Anya? Panawan kayo pa'y tata. Umay kan Anita. Sige. Na. Nagalasan. Sa bali alalaki ti kaduan ni Anita ang makitsyenda. Sapay sa bali tinadlaw ko kadakwada itay nakitak. Nakadagdagat na. Agam naging nadayo da itay masidagak. Apay nga ta. Marlon, adda ginatang ko nga arak. Ha? Diakon urayin asika ti mapan gumatang. Iso nga inggatangan kan iti arak mo. Anya? Mabalin mon arugyan ti uminom. Agdaman madmadlaw ko kan ka, Anita. Anya ngay dayta? Apay kasla kay kayat mumutten nga agin inumak. Adula amin na di mo madmadlaw. Katno ka na yung nga pa yung ide no uminumak. Nagado ti reklamom. Ngam apay nga itamutten kat sikapayan ti gumatang itinumag. Anya nga rod nga, kasta talaga. Kaya't ka nga rod nga igatangan iti inumam. May kawak nga rod. Malakit din uminom kan. Tapnumapnek ka. Ipunek mo ti aginom. Tasaan kan alapdan, Marlon. Matano mabartok ka, Dani. Abit lang, i-text ko ni Ador. Tagsango kami manan. Ay na, saan mo nga ite-text ta? Saan nga umay dayjay? Kasano ti pang nakaamom nga eh. Ha? Basta, saan nga umay dayjay? Uminom Booking ka nga siguro. ka itangag may maysa. At idug titurog ko At idugmot nga nagkaluanin. Awan mo tun ni Anita dito yabay ko. Anita! Pinanawan na ka. Ayan mo! Anita! Nakapapulot ka ka din iti doon mapagkapay! May yugo dirta doon at Nay, apinging awan ti sumusumbat. Bumangon man langan. Yugo kayo bet. Inak man lang di kusinan. Anita! Ayan mo! Awanan ka ro, pinanawan na ka. Sinmurot ka ni Anita! Nay, apinging awan mo tao dito'y salas. Kita at man di kusina. Anita? Awan mo ti tao dito'y kusina. Napanan ngay na Anita. Awan ti pagilasinan nga da nagluto iti pamigatan. Napananan ngay dahi di ababae. Manaw ka ro, di. Anyat masapol mo Marlon. Kabarbaruman ngay malatiw ka bigbigat. Tatang, sapsapulak ni Anita. Ha? Panagkunak, nagtalaw ni Anita. Awanan dagiti gargarit na ijibalay. Anya? Baring no nakikita yo, tatang. Anak ko. Kinapudno na sa balay tinadlaw ko kin ni Anita iti kalabas. Duada kin ni Ador agayimaw. Anya ti kayat yo asawa, tatang. Panagkunak, simurot ni Anita kin ni Ador agayimaw. Anya? Saan na pundo na tatang? Tinasaya, mapankagda magijibalay ti kasinsin na nagdagusan na. Amuam na da ijay ni Ador, anak kau. Saan mo pa yung nga mo? Anya ti kayat mo asawan? Nagladaw kamutan anak ka mo, kat sikat ikadandun na ni Anita. Ha? Awanan!
Nagtarayan da ador ken Anita akadendennam. Anya, sana puno day ta. Ket no nabayagan nga da relasyon da. Inom kanto mat ngamin nga inom Marlon. Anya ngay, nasa lisyan na kan ani ador akasinsin ko ahudas. Dagiti awan ang bain, karasal na gayam. Nagado ti mabalin na asit mawan, ngam ni pa Anita ti siniksik mau na. Karasal na gayam, ayop! Inom pa mo. Deta ininom to. Marlon, Sana mabalin kanyak daytoy. Balsak dagiti awan ang bain, makapataya! Nagsakit tinaduktalak mangbianong, kaslakayat ko ti pumatay iti day di agundaway. Jay pa'y kasingadan agayam ko ti nangulag kanyak. Aging gayta ket agburburek pa'y lati darak. Sigurado ang mapatay ko da Anita kan ador no makita. Kayat ko asap Madi, magpatay mo. Makulong ka. pulan ida ije baggaw, tabalsak ida. Bareng no maipapaskaw ti sakit tinakam kaw. Anya nga tati kasayaatan nga ramidak mangbianong, tapno agbaaw ti pungtot, kan sakit tinakam ang marikriknak, ket malipata kaun ti gagam kaw nga agibalas. Iwanwan na kuma mangbianong, Ano ti babae ta? Biro ka. to'y pagayam mo, Marlon ite Santa Ana, Cagayan. Umuna iti amin pagayam, ti mabasa iti nasanto na kasuratan, diyo supapakan iti dakes dagiti agaramid kada kayo iti dakes. Ikagumaan nyo kit day akanayon ti agaramid iti naimbag, iti tunggal maysa, ken kadagiti amin at tao. Isu nga agpanunod ka na imbag pagayam ko a Marlon. No supapakam ti dakes iti dakes kahit madagdagaws a maabak ka iti danga Right? adang ti kinadakas. That's right. Ti kakay sunalaeng panang parmek iti kinadakas ket ti panagaramid iti kinaimbag iti asinuman anang dangran wenno nang pasakit ken ka. That's right. Iti sabali a pannao, no guraem ti tao a nagbasol wenno nang pasakit ken ka, nga rod, dayta a tao kat nagbaligay kontra ken ka. Well, Panunute manaimbag, no nakaikadeng ka amang balas iti asinuman. Timudem anaimbag dagiti banag nga isayangkat mo kas illegal ken mangitugod ken ka iti panakailawan ang mabali na pagbabawyam kamo dyanan. Ti panang dadael mo iti sanikwada wenno panangranggas mo kadakwada ket mangitundalaeng kan ka iti addapay aparikot mo ngem solusyon. well. Panunutumpay, no agaramid ka iti nakaamamas kadakwada, mabalin mo't balsunda ka. Agtultuloy dayta a sirkulaw ti balimbalas. Amangan no nakarkarupay ti aramiden daken ka. Ti gagam tayo nga gibalas ket gagangay laeng dayta arik na. Makapasulisog nga ikabil kadagiti dakulak tayo ti hostisya ket dusaan dagiti tao nga ipagarup tayo a maiparbeng laeng nga madusa. Ang gaputa managbasol tayo a parswa, imposible para kada tayaw nga agibalis a buyugan tinadalos a motibo. Daytoy ti makagapo no apay nga imbiling ti Dios di
kay agibales wenno agipempen iti gura. Kukwak ti pamalays kuna ti apaw. Kayat naasawen saan tayo abiyang ti agibales kat supapakan ti dakes iti dakes. Biyang tinamarswa pagbalinan ti sitwasyon nga umisaw kan iso ti mangipaay iti hustisya iti nasaem apagten. At daan tayo iti talingan nga iti Diyos, no napasakitan tayo man wenno naliputan. Mabalin tayo ti agtalek, imbes sagabaan ti epekto ti panagibales. Agpasalukob tayo iti apo, ket ipaimaken kwa na ti sitwasyon. Imbes nga agtalinaid biktima anapnuan gura nga awan direksyon na, agtamad tayo iti namarswa nga ipaay na te naan-anay hostisya. So hanggang dito na lang, ipagdingog tayo timang biyanom. Bye-bye.